ADC bill gi matangda Atsum'na national highway singda matang kaktaba economic blockade chatakhibadagi Imphal mayolda leiriba oil pump sing thonglonba yawnare maruina oil pump ayambada petrol diesel nil haina thaduna leiri aduga oil pump kharadana miyamna thau fanglaroi haibagi wakalonda pareng sana lepnari amoromda matang kaktaba economic blockade na maram oiraga hauze kangpokpi district ki ti khulen amadi mayang khangda chana thaknaba yawba nomoda changda yadraba potlam sing pusilakpa truck kaya panduna leiri adubu economic blockade kaukhiba numit tha sigi manga gi ahingda kangpokpi police na luchingduna potchai purakpa truck chamarom security force sing na ngak senduna purakrabani marasida economic blockade kauriba Atsum gi luchingba sing na singa ngarang TN Hills Minister Letpau Haukika wari shanabada yanaba purakidra hari makatana laingaka Atsum'ga athubada wari sarba yai hari